Ślōnski Hilary. Inna wersyjŏ wiersza Pan Hilary w jynzyku ślōnskim. Czyta Johanka. W Zobrzu, w familoku starym, miyszkoł jedyn chop, Hilary. Mioł ôn pamiyńć pierōnowo. Jak ino ruszył gowōm, to dzieje spōminoł stare. Kej piyrszy mioł zygarek, kej kōnie były na grubie, godoł, jak sie pierze szkubie, kaj utopki w stowie żyjōm, czamu ôżroki pijōm, na co były bieda szyby, kedy rosnōm wielkie grzyby, kaj krōl dycki piechty łazi, a kaj se brele wraził, to Hilary zapōmino, choć jeszcze mioł je przed chwilōm. Bez to z nieszczynśliwōm minōm cołko chałupa przeszukuje i pierōńsko pierōnuje. Ale se niy myślcie wcale, że w tym poszukiwań szale w izbie delōwka pozrywo. Niy, niy, tak to na Ślōnsku niy bywo. Wiync co zrobił nasz Hilary? A dyć ôbyczajym starym, jak to pobożno duszyczka, porzykōł do Antoniczka, tego patrōna świyntego, ôd wszyskigo zgubionego. Świynty drabko go wysuchoł i tak padoł mu na ucho: „A Hilary, ty gupolu, dyć mosz brele na kicholu!”